A mí me dijeron que era fiesta campesina la weá. Me vine con mi camisa ranchera. Sí, está buena la camisa. ¿Camisa ranchera? Uy, uy. Bien ahí, bien. Y obviamente voy a tocar un par de mis temas. Ustedes quieran montar a vos. Ponele nomás. Bueno, este tema se llama Sobre la conciencia. Es un tema muy importante para mí porque lo hice hace un par de años. En una volada muy hippie que me fui. Que es la que estoy ahora, básicamente. Todavía no se me pasa. Todavía no sé qué pasa. Un abismo de hippidad. Así que ando buscando esa web. Voy a buscarla ahora. Sí, anda. Y gracias a los chiquillos obviamente por hacer esto, que está muy entretenido. Bacán. Gracias. Ahora, ese weón que está ahí me va a acompañar.
es una historia, es un cuento que habla de una isla por ahí. De algo que pasó. La isla. Formato perfecto.
Ya que estoy aquí en mi casa me voy a dar un lujo. Me voy a poner a jugar. Déjale. Se acabó la tocata. Marcado. Ya, su amigo músico. Esa es la correa. Bueno, esto es para gente de escenario.